ma, taendehon ma. Ale, ale, da. Na so olo muba i. Ale, ale na sumurung. I ma Tuhan Jesus i. Ai torop do ale, ale na di hasiangan on. Saluhutna i mandadi molo mate daging on. Ndang godang sidohononku tu hamu. Alana pas hita pician, aha ma didok ho tu ahu? Omak Siska, unang pola pikiri ho inang da. Olo, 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 nama ahu. Pikiri ma hasehatonmu. Sehat ho inang. Mangurus angka pahompuki. I do na paling penting ninmu do tu ahu. Daong oma, molo boi sehat ma jo, ningku ma, sanga tarsonggot situtu do rohanami oma, ndang rap dope rohanami, na i tardapothononmu bapa i, secepat itu, alai dia ma dohonon. Ndang tardok be sude. Songon panonggot ni rohanami on ma oma. Diboan ho ma sude angka sahit na adong di pamatangkon on oma. Manang nga laho be ho, nga songon be ho. Sai tumalum ma oma angka parsahiton na adong di dagingku pamatangku. Jala hutamiangkon hami do oma. Bahen nama hapengan terakhir bereng, ndang berengon nami be ompung. Inang angka pahompung do oma. Sude sipasingatmi. Hubege hami do oma alai. Ndang tarbetot do hami laho mulak. Angka pahompung. Tangkas diboto ho angka na karejo do. Jadi so pola dia roha mate oma da. Pos do rohanami. Nang pe songon on, tarsonggot di parlaongan oma, boi do tupa sude, dibaen Tuhan i. Jadi, dohononku oma, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Sonang marharibu-ribuan ma ho oma. Songon i ma tong nang hami, angka pinomparanmu, na laho mulak pe haduan, tu tano parserahan. Sai di bagasan hahipason ma hami, jala diramoti Tuhan, dilehon angka rejeki di hami oma. Songon i ma jo hata sian ahu. Songon i nang sian ahu oma, sian hami tong ndang pola ganjang dohononku oma. Nga malum be sahitmi oma. Sonang ma ho oma di siamun ni Tuhan i. Selamat jalan ma di ho oma. Songon i ma sian hami. Selamat jalan ma tu ho oma da. Nga malum be sahitmi. Hape, na minggu na salpu didok oma, nang tu Medan do inang. Nang ziarah jo nian inang, na oma do, alai ndang sangkapta, Tuhan do na mangatur. Songgot do roha ni rimpu nian, parlao ni bapa on. Lam tu sehatna oma, alai ndang rencananta, rencana ni Tuhan do na saut, na malum be sahitmi oma. Lam sehat-sehat ma hami na ditinggalhonmon. Selamat jalan ma di ho oma. Ate, nga dapothon ho be bapa i, ajuphon be hamu do pahompu i. Ate oma, selamat jalan ma da oma. Mama, semoga Mama senang bertemu Bapak di surga, dan kami pun yang ditinggalkan sehat selalu. Mama, semoga Mama pun senang bertemu Bapak di surga. Molo ndang huboto ma mulai sandia. Akhirna di dia ndang huboto. Holan dipasingot ma. Terakhir hita pasaulai live. Didok ho ma tu tulang si Lopas. Buka jo lapis ni cisnya asa hubereng jo ibana. Pas lagi lae ba oma, hubege ma oma muta-muta. Pintor so ma au lae. Ndang 3 menit kemudian hubege ma dokkon i do oma darurat ninna tu au. Songon i nang tu sude grup. Pintor martangiang do oma. Oma tuk nian na idok sehat. So adong be bapak nami, kan omak nami on na mamerengon nami. Molo mulak hami tu baen na. Alai ndang tardok oma. Kan itu do na jadi. Oma, ison ro do hami do pahompum, tingki parlaho ni bapa ndang dohot pahompum oma. Sude ala ni angka parsikolaonna. Alai sadari on oma, nang pe kuliah, nang pe sikola. Alai ingkon dohot do ninna, ingkon dohot do hami mamereng ompung, ninna pahompum i do oma. Huboan do sude pahompum i oma, mamereng ho, ingkon berengonku do ninna. Sahat do, songon na nidokkonmi, boan inang da, pahompungki molo mate au. Jala unang tangisi au inang da, ingot hata angka poda na hupasahat tu ho. Tung mansai ganjang do hupasahat tu ho hata dohot angka tona. Na naeng kakakmu tu ibotom, i ma ipasahat tu ho tung mansai ganjang. Huloi pe oma sude angka podami. Au di sian tugamu. Na mura do tangis oma, alai tung idok ho ma unang tangisi au ninna. Ndang tarkonang sude oma. Selamat jalan ma di ho oma. Sehat-sehat ma hami sude, mangkorasi ma salam tu angka pomparanmon, tu angka pahompumon sude. Angka gabe jolma na hasea ma tu joloan ni ari on. Tambai buat kami. Kami percaya semua pomparan ompung. Kalau ompung itu sudah sehat, sudah kuat, dan bertemu Ompung Dori di sana. Selamat jalan ya, Pung. Selamat tinggal buat kami semua, pahompumu, buat pinomparmu, Pung. Aku masih ingat Ompung pernah bilang aku, "Dos, enak juga lagu di gerejamu itu." Itu yang bikin hati Ompung bahagia. Nanti kalau misalnya Ompung nggak ada, jangan sedih, jangan nangis. Bahagialah anak si Ompung. Selamat jalan ya, Ompung. Terima Tuhan. Semoga Ompung tenang di samping Tuhan dan bersama Ompung Doli. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Semoga di sana lebih senang dan tidak sakit lagi ya, Pung, dan ketemu juga dengan Ompung Doli. Selamat jalan ya, Pung. Ompung, selamat jalan ya, Pung. Semoga tenang di surga sana bersama Ompung Doli. Ya, sehat. Semoga diketemu dengan Bapak di surga. Selamat jalan ya, Pung. Selamat jalan ya, Pung. Kalau Ompung ke Medan, Ompung selalu nasihatin, Ompung selalu ngebela, Ompung rela datang dari kampung ke rumah untuk bertemu kami. Sekarang kalau kami ke sini, siapa yang kami ketemu, Ompung? Dan kami percaya Ompung udah bahagia di surga bersama Bapa di surga. Dan kami yakin Ompung udah bertemu dengan Ompung Doli. Selamat jalan buat Ompung dan selamat buat tinggal. Selamat buat kami. Banyak nasihat-nasihat tuh. Karena itu mau peringatan kami. Sehat-sehatlah kami, Nantulang. Ini udah tenang, Nantulang di surga. Udah ketemu Nantulang sama Tulang, sama milik. Selamat jalan, Nantulangku yang baik. Raja nami, di angka hulahulangku. Au ndang silehon poda au tu hamuna. Alai na martangiang do hami tu Tuhan. Sai anggiat sude pomparan ni natuatua on dilehon sada ni roha, ditambai angka berkat, dipadao angka arsak ni roha sai ro tu joloan angka na suman. Anggo hata ni Tuhan na mandok, rancanganku bukan rancanganmu, kehendakmu bukan kehendakku. Porlu do paingoton nami, paingoton nami bahwa na terbaik na tabaen tu inang on. Tapi ini Semua ini adalah rencana Tuhan. Jadi ndang adong pola porlu sisesalanta, alai molo laho sada na tahaholongi sian jolta, tama do, ndang boi so marhabot ni roha hita. Alai sian au pribadi mengucapkan turut berduka cita ma tu hita saluhutna, tu hamuna khususna pomparan ni dainang natuatua, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita, boti ma. Tu hamu inang, hujalo hami angka podamu saleleng on. Jala tupaspas ma di hami i. Jala huulahon hami do angka sude podamuna. Didok hamu alap hualap, ingkon do di bagasnami, hami matua, huulahon do sude hatamu. Alai adong sada tonamu inang tu au na parpudi. Jala hundulhon hami do. Jala ingkon dukungonnami do, i ma tu hulahulanami. Ingkon do nian. Songon on ma nulang na hamu tu au. Marripe ma nian. Laemun on. Jala on pe na hupasahat ma i tu laengku, Bapak Sihol. Ingot hamu i tona ni inang i. Jala sipendukung do hami, au mewakili sian boru. Mangan mangulahon i lae dohot sude hamu hulahulanami. Mauliate ma di hita, tona ni inang on nga pasahat tu hamu, jala sai dipasupasu Tuhan ma, dipasaut ma sangkapta. Horas ma hita. Jaman ma inang tulang. Nga sonang ma inang tulang mandapothon tulang. Tanda do hamu inang tulang janji setia. Ndang pola sada sitongah bulu do jarak inang tulang. Manang pangidoannami inang tulang tu Tuhan i. Tu joloan ni ari on inang tulang. Sai dilehon ma sude hahipason tu hami angka pomparanmu dohot tamba ni rejeki di hami saluhutna. Selamat jalan ma inang tulang. Selamat tinggal ma di hami saluhutna. Boti ma. Betul ni angkang na uju, angkang na marsambat on. Jadi sidohononku tu hita saluhutna, di tingki pahoaran natuatua on annon, pasada ma hita, songon dao mual, unang adong hamu di pudian ari na masipasompusompuan. Jala ingot do hata ni angkang on nang abang nang inang. Sai godang do siingoton dohot angka poda dipandalhon tu au. Jala tangkas didokkon tu au. Ia molo matua hami dohot pature-ture, patureonmu do hami, liat hata poda hata na denggan tu angka kedatta on asa boi annon boi diantusi songon adat ni habatahon, apalagi molo adong annon di huta anakta on, sai i do hata ni on tu au. Jadi pos ma roham angkang, ulahononnami do i angka poda na nidokkon. Selamat jalan ma di ho angkang, selamat tinggal ma di hami. Boti ma, hupasahat ma tu angkang. Molo ro tu Medan anakku, sai tarhaholongan ni on do au umpamana. Anakku, anakku. Amen. Nang be pasumpang be hita, anak. Sai ro, ro do tu au. Ise ma ho parjolo ro ito. Alaman ni Tuhan inna. Tuhanta na botosa ningku. Marpis ma saorong i, iboto ma inna ise ma ho parjolo inna. Ndang alani songon i anakku. Hape anakku do ibotoku na monang marpis. Ipajolo do au, gabe au do tinggal sian hami. Pinompar ni natuatua i, salangku na mana. Nunga hian rohangku, huboto ina ni Tuhan. Alai alani kesehatanku ndang tolangkon au. Ina na burju. Ndang pasumpang be hita be ate. Ndang ummamu be au. Ndang dohononmu be tu au marpisa do iotongki. Nunga monang hamu na dua. Tinggal ma sahalak au sian pinompar ni natuatua i. Hansit na i au. Hansit na i au. Jalo ho be hami keluarga dohot angka anakhonta i. Aha ma idokkon ho, parjolo do au adong sian angkang, daong angkang. Pangido ma tu Tuhan i, marsinggang ma ho, pangido ma asa amanta. Molo amanta do annon tinggal ho parjolo, susah do. I ma hape, burju do Tuhan i. Ndang sadia leleng ni angkang tapataru, borhat ma ho. Ro do au tingki ari Minggu tuson. Mate nama au anggia. Ia ho sai boi ninna. Toe ma saguru di Tuhan. Laho ma hita tu Dolok Sanggul. Mate ma simatua ni anakta. Sesak ma ho disi. Ala leleng ho mangkatai tu angka paramanta i. Memang songon panangko borngin do hape Tuhan i. Au pe ndang rap rohangku na marujung ngolu ho. Alai angkang, i ma huroha tingkina ari na denggan. Mauliate ma di Tuhan i. Jadi dongan ni Tuhan i ma ho di siamunna. Jadi selamat jalan ma di ho angkang, selamat tinggal ma di hami angka gomparanmon. Mauliate ma di Tuhan i, mauliate ma di hita. Amin. Burju do ma tu on. Jadi di hita, tarlumobi hita pinomparna, pasahat hamu tu Tuhan ma hita. Ma tu on pe di on annon, nunga sae hita acara keluarga, mansai denggan ma sude ulaonta dibaen Tuhan sadari on. Boti ma sian au. Selamat jalan ma mak tua. Pangkorasi ma salam tu hami sude pinomparna. Boti ma. Ibarat siamun hita sakeluarga. Tangkas do hita boto, siamun satonga na lewat, tapatorang, tapatuangki. Ndada do inang tuangku, holong roham mamereng bapatuangki ate. Pintor didongani, pintor ditinggalhon ho do hami. Alai pos do rohangku inang tua. Ingkon do ditogihon Tuhan i ho. Bapatuangku nga ditogihon di lambungna. Songon i ma ho na inang tuangku. Sai dijou ma ho di lambungna. Hami pe pinomparmu, sai dilehon ma kesehatan, ganjang umur. Inang tua, ndang au be na jumpangku inang tuangku, molo ziarah au ate, na jumpang bapakku dohot omakku ate, inang tua na burju. Asa ro au ziarah, jongkon atur. Mangan inna, olo inang tua, mangan do au. Jadi, burju do inang tua. Tarlumobi tu au. Pintor ditarik ho ra. Jadi, selamat jalan ma ho di inang tua ate. Ditogihon Tuhan ma di lambungna inang tuangku. Boti ma hata sian au. Pinompar ni Ompung Marua, boti ma. Semoga pahompumu ini, Maher, Maher, menjadi menjadi orang baik, orang baik, dan sehat-sehat, dan sehat-sehat, pintar, pintar, takut, takut akan orang tua, dan orang tua, terlebih, terlebih kepada Tuhan. Kepada Tuhan. Nah, Tuhan, Tuhan memberkati kami, memberkati kami, dan bikin juga Opung memberkati Opung tenang, tenang, bersama, bersama Bapa di surga. Bapa surga. Selamat jalan, Opung. Selamat jalan, Opung. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Bagi kami. Bagi kami. Bagi kami. Ya, Tuhan memberkati. Mauliate ma di hita sude, mauliate ma nang di Tuhanta. Songon i di acara pagi hari on. Selamat jalan ma di ho angkang. Sonang ho rap dohot Tuhan i. Mangkorasi ma ho tu angka pinomparta na nitinggalhonmu. Jadi, na sonang be ho rap dohot amang na inang. Jadi, ndang pola ganjang dohononku di angka anakkon niba ba, marsada ni roha ma hamuna. Na bodari nga mandok hata sian keluarga hita na bodari so paracara. Jadi, ndang pola ganjang be dohononku. Sai Tuhanta ma tongtong na mandongani hita, na mangalehon dos ni roha dohot dame di hita. Asa boi hita mardame sonang di angka ulaon dope di angka ari na naeng ro, nang di habot ni roha, nang di las ni roha. Songon i ma hata sian au, mauliate. I do inang. Masonang be ho inang di lambung ni Tuhan i. Tung marturut-turut do tutu na masa on. Amang sada setengah bulan tor menyusul inang muse. Langsung ni bapakku. Alai ingkon jolo iberengku do itong i. Baru menyusul inang. tu dipargogoi Tuhan, boi di ulaon, ulaon memang borat do hape parumaen sasada. Sai anggiat muse tutu menyusul adong kakak niba sai boi martukar pikiran. Sai anggiat ma tutu hami ai anakkonmu kompak dohot sude angka pahompu tu joloan ni ari on. Hasea. Tangiang marsitangiangan ma tutu sude hami pinomparna. Selamat jalan ma di inong, selamat tinggal ma di hami. Songon i ma hata sahuta sian hami. Tangkas tutu oma. Huboto do songon dia holong ni bapa dohot oma na margelleng i di hami saluhut nang tu ahu pribadi oma. Di na metmet pahompumi, ingkon suruonmu do marende. Sian na metmet sahat tu anak boru doli-doli, ndang adong be sibeguon nami songon i oma. Tarlumobi di pahompum. Naung anak boru, naung doli-doli na parpudi, tetap dope oma. Ingkon jolo adong do apala dua tolu ende-endehon ni pahompumi. Molo dung sombu roham, baru dipasahatonmu tu ahu. Ndang adong be songon i sibeguon nami dohot pahompum oma. Songon dia sipan ni silo roha. Sian ahu pe anakmu oma, di na marsahit-sahit bapa, ahu berusaha do ingkon oma do na hipas sehat-sehat. Asa boi manjaga oma bapa, asa tu ganjang umurna. Alai i do haroa memang holong ni bapa, holong ni oma. Na berkeluarga dohot bapa, keluarga setia do oma. Tung masih las do. 40 jo. Oma, ndang tarlona ahu. Tung satetek pe iluku alai bagas rohangku siboanonna oma, ndang tardokkon ahu oma. Sian bapa hudongani do dison. Oma pe hudongani do di rumah sakit. Ndang adong na hurang perasaanku. Songon dia ulokku na maroma, umba do oma di na parpudi di ari Minggu. Sian ari Kamis sahat tu ari Minggu di rumah sakit, hudongani do oma. Dia au sandiri pe ndang adong na tering-tering ni oma ala ni aha. Ai hiras do perasaan mamereng oma, jala oma pe boi do marende. Jadi ndang adong na gabe sian hami, au pribadi, na ingkon parjolo oma dialap Tuhanta i. Siala ni oma, molo tung pe naung dijou Tuhan i ho, tangiangkonon nami do oma, asa anggiat nian tetap dijalo Tuhan i ho di lambungna. Suang songon i di saluhut angka podam na uli na denggan sian oma dohot bapa, torushonon nami do i oma. Asa anggiat nian di hami angka gellengmu sahat tu pahompum, asa dapot angka na parsinta ni rohanami, na gabe generasi ni bapa dohot oma tu joloan on. Anggiat nian hami angka dapot angka pansarian na lomak, dipasupasu Tuhan di saluhut, dilancarhon sude angka na niulanami. Suang songon i alehon habisuhon, hapistaran sahat tu pahompum di saluhutna. Di molo tung pe otik hata na tarbaen hami oma, alai otik pe iluku oma, anggo iboan rohangku, ndang dope sebenarna tarjalo ahu di na masa on. 2 bulan oma, ingkon opat na manduka, tolu hali ahu mulak oma. Alai iba i ma, humolong do roha ni Tuhan i mamereng ho oma, humolong. Humolong do rohana mamereng ho oma. Di sambu terakhir, ingkon ro do pamoraikmu do. Torus do ho do pamoraikmu. Dohot do angka hulahula i, saluhut ro do sian Dolok Sanggul. Denggan do mangkatai, denggan do marende. Ndang adong perasaanku na gabe tomat i, ito dijou Tuhan i oma. Alai pas do songon nidok sinangkin, rancanganmu bukan rancanganku. Hita na marsangkap, Tuhan i do pasahathon. Nunga parjolo ho oma sonari ho mate dijou Tuhan i. Ba hami ma sian hami, ba sai dijalo Tuhan i ma ho di lambungna, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i, ba sian hami saluhutna ndang lupahon nami angka na uli na denggan na dibaenmuna tu hami, tu ahu pribadi nang tu saluhutna angka pinomparmu. Songon i nang tu pahompu na tolu i. Ingotonku do i, Oma, sian na metmet sahat tu doli-doli na boru. Podahononku di angka na denggan i, asa mian saluhutna angka podami sahat tu pomparanmu boi nian mardenggan di saluhutna. Di siala ni i, ba sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Ba manghorasi ma tondim sahalana tu ianakhonmu, tu borum, tu pahompum. Selamat jalan ma di ho, ba selamat tinggal ma di hami. Tuhan ma na mandongani hita. Songon i di bagasan sidung asa tetap didongani Tuhan di partuat ni Oma sian na niutuhon sahat tu na niutuhon. Boti ma. Dipatolhas Tuhan do hita partingkian on. I ma molo poncir tu nida Tuhanta on, molo hita keluarga, sai anggiat ma tutu tetap di bagas holong ni roha hita saluhutna. Mauliate ma da disi sasude. Ale Oma, songon do roha, boi do hona songon. Ai Tuhan i do sahat-sahat rami sahat tu ICU. Alai i ma tutu di ari-ari Minggu i ma, na di ari Minggu i ro do sian hurianta. Jala marende do. Jala sehat i do marende, angkat tangan do ma. Jadi anggo di rohanami, di rohangku, bah, berarti nga lam tu hipasna be Oma i. Dilehon Tuhan do gogo. Marende, marsaringar do suaram. Diangkat ho do tanganmu, mamuji Tuhan i. Sai anggiat ma tutu lam tu hipasna Oma i. Jala sehat. Na laho maniroi hami angka pomparan i, na rohangku ma tutu. Hape mardalan ma jam. Masuk ma tu jam borngin, jam 8 borngin. Terdrop ma muse hami, muse. Jala bingung do hami tong. Asa nigora do ho subuh i be. Alai jo hami ma paramedis. Nang tardok nasida sude. Diusahahon ma dengan cara sude, dengan cara segala cara. Boi ma muse Oma muse kembali segar. Na marbirong bohi muse, alai boi ma muse gabe marrara muse. Pos rohangku. Tuhan i ma tutu. Alai mardalan ma tingki, sahat tu tonga 2 borngin. Koles ma ho muse. Dison ma sahat-sahat sude di hami Oma. Na gabe dalan tu parsirangan i. Disungkun dokter ma. Ikut tu ICU. Keluarga beri keputusan. Lama keputusan, oke, ICU. Ditaruh hami ma tu ICU. Dung di ICU tutu be, manang hami dung be mamereng be. Di luar do hami. Sahat ma manogot ni ari. Dijou dokter ma. Disi ma hape detik-detik terakhir ni. Songon makanan ni natuatua i. Di sude alat dokter i nga dibaen be, dipompa segala macam. Ndang boi be. Saur ma, Mang, ninna ma. Ia ma tompas paula langit i. Ia ma tompas tutu lai be. Oma dohot bapa. Alai tutu. Sai anggiat ma. Peno ilok jalan na deon. Sude keluarga. Tetap dope marholong ni roha. Tetap dope hami. Di sude angka podami. Di tingki ngolumi. Di mana lagi si peot nami. Jalan ton nami di pergaulan nami. Di mana lagi menuturi hami. Di bagas pargulon on. Jadi, selamat jalan ma di ho, Oma. Pajumpang ma hita muse di surgo i. Di tingki na berbeda. Pajumpang ma dohot bapa. Marsonang ma hamu tutu. Jadi, manumpangi masalah di hami. Kagak lah boleh tema dah. Manumpangi masalah di hami. Manatap ma hamu muse surgo i. Dohot Tuhanta. Ala ma masuk hami dison. Kagak lagi mau sude. Sai anggiat ma tutu Tuhanta pe marjalo ni roha nang di hami sude, asa anggiat ma tutu hipas-hipas. Jala sai tubu ma tutu angka pansamotan na dumenggan tu parjoloan ni ari on. Selamat jalan ma Oma, selamat tinggal ma di hami. na burju roha situtu. Ndang piga di banua tonga donganta na tongtong burju. Antong tabaen ma Jesus i tongtong alealeta i. Na meoleol songon aru do donganna di tano on. Na hot do Jesus na sumurung, donganna pe hot do. Somba Ho Tuhan, patuduhonna. Somba Ho Tuhan, tangi Ho da, sangkapmu ma tongtong parsangtuan, lam ganda banon ni holong ni rohangki, sai lam ganda holong tu Ho. Hamu do na rubat ni ari Tuhan on. Alai na jolma i na parsangkap, Tuhanta tong na pasauthon. Balga inna dang i uma, balga dang i sopo. Nunga gabe tong i Tuhan on, gabe ma tong hamu angka na namboru. Jadi, ada contoh udah. Mula di holopan ni Debata. Ala asi dohot holong ni rohana dope na mangiring-iring hita boi talapas tu bagas ni botongkon. Marbonsir ma i ala naung dialap Tuhanta i botongkon sian tonga-tonga ni keluarga on. Dibaen i ndang tagam sopot roha ni angka berengkon dohot angka berengkon boru on sude dohot angka pahompungku. Siala ni martamiang ma hamu tu Tuhan i, homos tiop hamu Tuhan i, asa dilehon Tuhan i di hamu hahipason dohot dalan ni ngolu di joloan ni ari on. Manang di dia pe hamu, manang di pangarantoan pe hamu, sai anggiat ma dilehon Tuhan angka pansarian na denggan di hamu sude angka pinompar ni na botongkon. Jadi songon i pe nuaeng, boanon nami ma ulos, songon ulos saput, ulos parpudi ma on, dialokku ma on tu botongkon. Asa on ma ito ulos terakhir, ulos saput. Pasahatonku ma ulos saput on, asa manaputi na uli ma on, manaputi na denggan ma on sude angka pinomparmi. Asa sahat ma inna solu, sahat tu bontean, pasahat on ulos saput on tu ho ito. Sahat ma angka gellengmon tu panggabean, sahat dohot tu parhorasan. On ma ito, ulos parpudi ma on. On ma ulos terakhir na ito. Hita tu hamuna hulahula nami Simangunsong, songon i nang tulang rorobot Simanjuntak. Raja nami, Ompung Doli na burju. Hami saluhutna tarlumobi ma pinompar ni dainang naung saur matua on. Mangido jala mandok mauliate do hami tu hamuna saluhutna hulahula nami. Ala dilehon hamu do tingkimuna na marga i, i ma na pasahathon ulos parpudi, saput manang sampe tua tu dainang naung saur matua on. Sai Tuhanta ma tongtong na mandongani hamu, na mangaramoti hamu di angka pardalanan ni ngolumu. Dilehon Tuhan ma tongtong raja nami angka ganjang ni umur di hamu saluhutna hulahula nami. Naung ris ma tutu songon na manabur, jojor songon na manuani, na pasahathon angka hata pasu, hata apul-apul, marhitehon hata dohot tangiang na pinatolhasmuna tu hami saluhutna, tarlumobi ma tu pinompar ni dainang naung sarbatu on, marmutik ringgir-ringgir, bulung na i rata-rata. Hata pasu panggabean na pinasahatmuna i sai pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. Asa tutu ma inna duhut, tio ma inna lote. Hata na uli, hata panggabean na pinatolhasmuna i sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa jumlah ni 17 ma tutu, jumadi 11. Di sude hata na uli na pinatolhasmuna i, boanon nami ma i antong, ampuon nami, hot martonga ni jabu. Sahat ngolu i tondingku, tatorushon ma. Jesus ngolu ni tondingku, hot do haporusangki, hot di ho ma diriku, ro di na salakangki. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesana nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang bahen hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Tu ama na dolok martungkot tu Silahuti, na pinungka ni ompunta na parjolo i, unut-unutta sian pudi. Dia do hamu, raja ni partubu nami, raja ni dongan saulaon, raja ni dongan sahuta tu bagas nami on. Asa taulahon ma tutu di adat parsaurmatuaon, i ma adat pangarompuon. Asa gabe hamu ma adat rompu bulang-bulang tu pinompar ni dainang naung saur matua on. I ma hata sian hami bona ni hasuhuton. Di Tuhan, tarlumobi ma di hamu na marhaston di dos ni rohamuna. I ma na taulahon adat pangarampuon, parmompoon. Rapot ma antong angka na uli, rapot nang panggabean, rapot nang parhorasan di hamuna saluhutna pinompar ni dainang naung saur matua on. Dison tutu dipasahat hamu denggan na hot di hundulanna. Na marisihon ma i antong, boras pir, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni dainang naung saur matua on, luju-luju ma nang angka pansamotan. Gambir simarmiak-miak, miak-miak bahasa. Sai mamiaki ma antong Amanta Martua Debata di ulaonmuna siganup ari, nangkok hamu antong tu dolok dapotan mual na tio, tu toruan pe antong hamu saluhutna pinompar ni dainang saur matua on dapotan angka baga na lomak. Tanggo-tanggo na godang. Tanggo ma tongtong di hamuna holong, tarlumobi ma di hamu pinompar ni dainang naung saur matua on na marhula boru. Ringgit sitio soara na tinopa ni pamarenta, sipalas roha ni amanta raja ma i antong hasoloman ni inanta soripada. Horas pardalan-dalan, mangomo nang angka partiga-tiga. Mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do tongtong ari na tiur di hita saluhutna. Napuran sian Dairi, gambir ma sian Toba, di bibir do daina, di tolonan ma hinatahona, manumpak ma Mulajadi, sai lehon ma di hamuna saluhutna hagabeon dohot silas ni roha tu joloan na ari on, di hamu pinompar ni dainang naung saur matua on. Laos songon i do, tangkas do huboto hami, i do pe na di bulan na lewat i do pe tapataru, damang i, di na pasuan tingki nami, pos roha nami tu hamuna. Sai tu dolok ma hamuna sahali tu toruan, marsianjuan di angka na marhumuran. Didok natuatua, molo martua sada natuatua, di pudi nari do siberengon ianggo ina ulina. Marsaboran, tarlumobi ma di pengeluaran, tangkas do huboto hami do. Jadi i alani, ingkon sada do hamu angka iboto laengku, angka anggi niba. Borhat sabuhulan, mori sasingkohan, nangitnangit hamu marsisungkunan, manakmanak nang marsiajaradaran. Asa anggiat boi dapot hata ni natuatua di hamu. Balintang ma pagabe, ondolan na sitadoan. Arimu do tangkas gabe na marhulahulu, molo tangkas do hamu marsipahuahuan. Ala sungkun nai ma sipir tondi, tu parsambuan ni sude pinompar ni dainang naung saur matua on, baen damang ma musik na hombar. loloan na pinapungu ni na saur matua. Parjolo mandok mauliate ma hami tu Amanta na martua Debata. Di asi dohot holong ni rohana na mangalehon hahipason di hita saluhutna. Boi hita marpungu di pogu ni alaman on. Amang raja, inang soripada, na huparsangapi hami, raja ni partubunami, raja ni dongan sahuta, raja ni dongan saulaon, raja ni boru, bere nang ibeberenami. Tarlumobi ma di hamu saluhut raja ni hulahulanami. Di parnangkok ni mata ni ari on marpungu hami saluhutna, pomparan ni daompunami, marga Pasaribu na mora sinanti rap dohot bona ni hasuhuton dohot saluhut pinompar ni dainang naung saur matua on. Amang raja, inang soripada, di parsaurmatuaon ni dainang Ompu Runggu boru on, di tingki di ngoluna nunga dijalo ibana tumpal na sian Tuhanta. Di na titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnono. Laos di bagasan tingki on ma di hamu saluhut amang raja, inang soripada, situan na torop. Mangido ma hami tu hamuna saluhutna, tarlumobi ma bona ni hasuhuton pinompar ni dainang on. Asa boan hamu hami di tangiangmuna, lehononmuna angka pasupasu tu hami, tarlumobi ma tu pinompar ni dainang on. Asa dohonon ma so do i situatua, asa balga bungkulan ni ruma, balga bungkulan ni sopo. Nunga gabe dainang naung saur matua on, mangihut gabe ma pinomparna na umposo. Asa palti ma inna bulung siala, lomo bulung ni ompuompu. Manumpak ma sahala ni raja, manuai ma sahala ni daompu tu pinompar ni dainang na saur matua on. Asa horas ma pardalandalan, mangomo ma partigatiga, martamba ma marpangkat angka pinompar ni dainang on tu joloan ni ari on. Amang raja, inang soripada, molo pe dipatupa bona ni hasuhuton uninguning Eropa, ndang ala ni sinadongan ni bona ni hasuhuton, ndang ala ni hamoraonnami. Alai marpangidoan hami tu Amanta na martua Debata, laho pagogohon soaranami di tangiangnami, anggiat marpanangi roha ni Amanta na martua Debata di pinompar ni dainang naung saur matua on, dilehon angka pasupasuna i angkup ni naung dijalo nasida tu joloan ni ari on. Alani i di hamu parmusiknami, ala manortor ma hami mambuat tua ni ulaonnami di bagasan tingki on. Alualuhon ma parjolo tu Amanta na martua Debata, sitompa nasa na adong, sigomgom nasa pangisina. Mauliate ma, alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, na liat na humaloho. Baen ma sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Goar Gusta boru Simangunsong. I ma na nialap ni bapanami Kornel Pasaribu manang Ompu Maher boru Maung. Tubu tanggal 25 Maret 1944. Dibasabasahon Tuhan. Tuhanta do di natuatuanami on, pitu dakdanak, dua ma i anak, lima boru. Anak siangkangan, ahu sandiri ma i na margoar Raya Pasaribu, na mangalap boru ni raja i, Marpaung sian Cilegon. Dibasabasahon Tuhanta do di hami sada anak baoa na margoar Maher Hasiholan Pasaribu. Dua. Anak sipaidua, i ma anak anggingku na hutodohon, na margoar Sahat Pasaribu, na mangalap boru ni raja i, boru Simamora sian Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada boru, dua anak. Boru i ma na margoar Piporosa Permata Runggu boru Pasaribu. Di parmonding ni bapa di ari na salpu, boru nami on do na maniop gambar ni ompungna i. Ala sadari on ndang boi ro. Ba anak baoa siangkangan, George Valensius Pasaribu. Anak baoa sipaidua, George Valentinus Pasaribu. Goarna agak mirip, ala kebetulan nasida kembar, tanggal lahirna sarupa. Pas di hari Valentin. Boru siangkangan, i ma na margoar Rawati boru Pasaribu manang Ompu ni Paima. Pinahuta ma on tu marga Nainggolan sian Siantar. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida dua boru, tolu anak. I ma na margoar Dameria Fransiska Nainggolan, na marhamulian tu berenami Silitonga sian Sipahutar. Anak baoa Amsal Nainggolan. Nomor tolu, Rosa boru Nainggolan. Nomor opat, Lambok Nainggolan. Nomor lima, Riko Nainggolan. Boru si nomor dua, Erni boru Pasaribu. Pinahuta ma on tu marga Gultom sian Medan. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada anak baoa, i ma na margoar Haris John Gultom. Boru si nomor tolu, Horman Pasaribu. Pinahuta ma on tu marga Marpaung sian Medan. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida tolu anak, i ma na margoar Melki Marpaung, Yosapat Marpaung, Jeges Marpaung. Boru si nomor opat, Caningsih boru Pasaribu. Pinahuta ma on tu marga Siagian, anak ni namborunami sian Bona Dolok. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada anak, sada boru, dua pahompu, na margoar Samuel Siagian, Rotua boru Siagian, na marhamulian tu marga Simanjuntak. Dibasabasahon Tuhanta di nasida dua boru sada anak, i ma na margoar Excel Simanjuntak, Monica boru Simanjuntak. Boru si nomor lima, Necis boru Pasaribu. Pinahuta ma on tu marga Manullang sian Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida tolu anak. Anak na margoar Andos Simanullang, Yeri Simanullang, Ruben Simanullang. Jadi pungu ma sude pinompar ni natuatuanami on, anak, boru, parumaen, hela, pahompu, nono, godangna 36 halak. Marujung ngolu ma natuatua na hinaholongan on, tanggal 1 bulan 9 2025, jala kemudian ma sadari on, tanggal 5 bulan 9 2025. Boti ma. Jongjong hami sian partubumu sanegeri Bona Dolok on, manambai muse, i ma sian punguan Naimarata, i ma marhite Ama Samuel. Ima na hudok songon i, sian na parjolo dope di hita di nagari Bona Dolok on, ndang adong dope punguan Naimarata, sada sapartubu, sada sasaulaon do hita. Termasuk ma hera 2 bulan naung lewat, bapa on ma na gabe manguluhon di hita angka partubu. Jadi songon i manang dohononnami tu hamuna, gomparan ni inong on, na nalaon pataruhononta annon. Tongtong ma hamuna di bagasan dame na laho paborhathon natuatua on. Laos disi do nang dohononnami sian partubu sanagari Bona Dolok dohot punguan Sain na Marata. Na turut do hami berdukacita di paborhat ni inong on. Balga na tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe natuatua on jala siganjang umur, sai gumabe ma hamu na umposo. Songon i ma sian hami partubu, tambai dongan. Ala martetangga ma hami, huboto do parrohaon ni ibotongku. Tu hamu pe pinompar ni ibotongku on, tiru hamu ma jejak-jejak ni ibotongku on. Na minggu na salpu dope manang na sabulan na lewat. Matua tong lae i. Hape tor mangihut muse ma ibotongku na burju on. Umbalga ma nian tiang ni ruma, sian tiang ni ruma. Sai umbalga ma tiang ni sopo, sian tiang ni ruma. Sai umbalga ma nian tiang ni ruma, sian tiang ni sopo. Nunga gabe ibotongku na burju on. Gabe tong hamu pinomparna angka naposo. Gabe marmula do horas. Baen damang gondang mula-mula sahat tu hasahatan. Horas hita manopot.